Ka meujén. Tutup mic lah, Rijal. Ya, shut up, Rijal. Shut up, shut up, Rijal, shut up. Oke, berusaha, oke, oke, oke. Oke, ka. Terima kasih keu mandum geutanyoe. Nyoe kan diskusi. Jadi, meunoe Teungku Rijal. Ilôn meunoe lôn peugah, meunyoe sipa-i kan peuet, meunyoe keu awak droeneuh nyang ka peudong partai, peulom KPA, singoh meunyoe ka teudong. Nyoe kan hayalan cit bak gohlom trok kan? Ilôn lôn peugah P3I. P3I makna jih, nyoe keu ureueng droeneuh, bèk neupeugah keu hayalan lôn. Neudeungoe beutôi. Hai, dah keu dapur, alun paléh, hai. Hai, ka ié milée. Barijal, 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 tutup mic lé, Barijal, tutup mic. Anak keunoe diskusi ko, ka deungoe lé. P3I, pendidikan, penghayalan, pedoman Islam. Keu awak droeneuh, karena awak droeneuh neupeumaén Islam. Maka kubi pendidikan ilôn treuk di Blang Puteh. Pep ke alah, taeut paléh keu awak kèe ka kheun keu kah. Kai teumeunak. Barijal, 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 sabar, Barijal, sabar, Barijal, sabar, Barijal, sabar. Sabar lé, droe keuh bèk bagaih that, geutam tuah droe keuh. Deungoe beugöt. Jadi, ubé awak PA, KPA, partai lokal dan partai nasional bijéh Aceh, singoh kupeusaho ilôn i Blang Puteh 20.000 hektar inan ka duek inan. Kupeugöt treuk pendidikan P3I. Pendidikan penghayalan pengamalan Islam. Pakon? Karena ka peumaén Islam, ka peumaén huköm Islam ngon sipa-i. Nyoe ka teurimong ngon treuk doktrin dari negara Islam Aceh. Lôn nyang peurintah ngon treuk. Sabab awak kah hana lheueh lé inan teungoh. Inan na perkampungan, inan na meuseujid, na rumoh sikula, na hotel, hanjeuet teubiet sahoe, kubi cip lom. 100 meter hanjeuet kateubie inan, meutreun-treun badan keuh. Ka pungo Fadlun ka. Ha, pakon? Karena selamat. Ye, deungoe lé ka deungoe. Jal, Barijal. Ye. Nyang ka pungo ka Fadlun. Program bunoe. Barijal, bunoe kan lagèe. Bunoe ka tanyong peubuet. Ka deungoe lé, nyoe kon wak kuru, ilôn hana hak kujak ruqyah droe keuh. Ilôn kon ulama sabab kon teungku, nyoe siteungoh ruqyah siteubeutôi jih. Jadi nyang lôn maksud, ka ui lé, nyang ka peugah droe keuh bunoe. Deungoe, saba lé, saba lé. Nyang ka peugah lé droe keuh Rijal, ka peugah droe keuh, lam até lôn ka teubak lé droe keuh nyan beutôi-beutôi droe keuh suuzon. Ilôn hana maksud kujak peumaté PA, KPA hana urusan ngon lôn. Lôn nyang maksud lôn, ateueh nan mantong sistem Indonesia di Aceh wajéb tapeuteubiet. Berarti PA, KPA bagian daripada nyan. Nyan harôh muphom. Kon jak peumaté PA, tanyoe pih tapeumeurdeka nanggroe. Berarti pane na mungken lom partai politik, partai nasional tak peuduek i Aceh nanggroe teuka teudong nanggroe Islam. Na muphom na nyoe? Jadi awak kamoe hana urusan awak droe keu beudang partai dan pih hana kubi gaji lôn, ka pajoh ibi gaji lé Jawa. Dan peureulèe ka rupah kursi Jawa, meunyoe singoh ka Aceh merdeka, pane lom partai lokal, pane lom partai nasional. Na muphom? Jadi bèk suuzon droe keuh ngon gara-gara awak kamoe peugah haba teuntang Aceh merdeka, ka pike meujak peumaté partai awak droe ka hana. Aku ka kirém nomor rekening partai nyang kukirém péng keunan, nyang tamah jaya keu lôn. Peue peumaté partai, bah meunan keuh nyang na pat ka keureuja. Minimal ka 'oh uroe, lieh lubo Jawa, lieh, peue kheun seumah-seumah awaknyan. Bunoe meudeh hana iteubiet kalimat nyoe ka peugöt pernyataan seakan-akan kamoe peugah Aceh Merdeka nyan meunyoe peumaté partai. Hana maksud sapeue. Ka hana meuganggu awak gubernur, hana meuganggu bupati, hana meuganggu partai. Meupeugah haba droe meuh, ngon babah droe meuh, meujak ngon gaki droe meuh, duek ngon punggong droe meuh. Pane na tom kupakè babah droe keu lôn peugah haba. Jadi bèk lumo grôp paya guda cak iku droe keuh. Bèk lagèe nyan cara seumiké. Jadi, Bang Agam, Bang Agam, idin. Lagi takeudeuh peumaté partai awak nyan dan sebagainya, pakon. Bukankah saboh negara berdaulat itu sama rakyat? Bukankah rakyat semua seluruh dunia? Kedaulatan nanggroe apapun tetap bak jaroe rakyat. Pakon hanjeuet? Pat undang-undang nyan keuh nyang kutanyong, nyang hana jaweueb, Fadlun, hai bangai, hai. Ka bunoe ka kupreh jawaban ilôn. Hai jén, hai, peue katanyong apa meukaih? Kah ka ureueng nyang kupreh jaweueb. Bèk ka peugah, oh, hai. Oke, oke, nyoe kan. Tolong. Hayalan jih inoe bakeh. Tolong habéh kan. Hayalan leubeh gèt. Nyoe bak habéh keudeh. Ha, ka Teungku Rijal. Teungku Rijal, teunang droeneuh. Nyang jeulaih awak lôn hana lam pikeran lagèe lam pikeran droen hana nyang bak lôn. Ilôn hana maksud lôn peugah haba peujuangan nyoe. Lé peumaté PA nyan hana. Droeneuh payah neumucab lé treuk. Hana nyang ka suuzon droeneuh keu lôn. Ilôn hana mubacut pih. Nyoe lôn meusumpah pih jeuet, demi Allah lôn hana urusan lôn ngon awak partai lokal ngon partai nasional. Nyoe ka lôn meusumpah kan? Ha, nyoe bèk suuzon keu lôn. Tujuan droe keu PA nyoe beugadoh. Ana maka jih droe keuh bèk beukheun bèk brôk até, bèk kaki busuk droe keuh nah. Bèk utak kuto nah. Lôn hana maksud apa. Maksud lôn Aceh beumerdeka. Ketika singoh Aceh merdeka, memang lam pikeran lôn awak droe keuh nyoe harus tapeugöt saboh perkampungan. Hanjeuet bibeuh lé lagèe uroe nyoe nah. Bahkan takot bèk teupeue ureueng Aceh deungon utak awak droe keuh nyan. Ha, jadi tapeugöt perkampungan tu 20 ribèe hektar di Yup Seulawah na i Blang Putek lagèe peugöt lé Belanda jameun, na teuingat keuh? Inan lôn peugöt masjid, lôn peugöt dayah, nyang teungku-teungku Pancasila inan duek tu. Ka, jadi kuyue peulara kaméng inan. Jadi meunyoe gadôh kaméng na resiko. Jadi lôn boh cip bak badan awak droe keuh nyan. Jadi hanjeuet ka teubiet sahoe inan. Nyoe bèk that serius droe kupi ka deungoe, boh pane mungken kuah. Ka meunan lôn kurijang, elan dawa-dawa nyoe. Haba serius, lôn hai elan pungo nyang pun haba serius. Keu kapi. Meunoe Barijal, meunoe Barijal, karena droeneuh peureulèe jawaban beusur memang harus dengan hayalan. Karena tanyoe peureulèe memang beusur jawaban, memang dengan hayalan payah tapeugah Barijal. Beutôi. Lanjut ilèe Teungku Agam. Oh. Jadi kon adoe Rijal, droe keuh bèk na peukheun beugleh até bacut. Bèk ka tudoh awak kamoe nyoe ureueng peugah keu peujuangan jak peumaté PA. Han maté PA nyan. Sabab PA nyan ipeulara lé Jawa. Ah, bèk yo keuh PA nyan han maté, ka PA han maté sabab ibi eumpeuen lé Jawa. Jawa mantong ék mutang, tapi peuduek borok nanggroe geutanyoe. Nyan keuh nyan teungoh tapeugleh lé geutanyoe. Jadi eunteuk beukateupeue lé droe keuh, deungon cara Jawa nyang awak droe keuh seumah nyan, insya Allah akan ék tapeuteubiet Jawa nyan, awak droe keuh padum ka teurimong gaji bak Jawa, 5 juta, 10 juta kujok dua kali lipat. Berarti 100% kan, 200% kujok eunteuk. Teunang mantong awak droe keuh peureulèe na ulèe keu péng kan? Tajok péng. Meunyoe inong kujok inong. Inong Arab lôn tajok, tapi ka kupeunikah, bèk hareuem. Bèk meuzina. Nyang karu inong gob kah padum. Inong gob kacok kah, ha? Bèk meunan, bèk nyan Barijal kon nyan. Nyan keu droe keuh meunoe, droe keuh hai ka teuh emosi. Pribadi, ya, na gon, ah. Ai. Man ureueng meukawen pane na inong droe keuh ka, aneuk gob meukawen. Keu that bangai pih ka. Pane nyang meukawen ngon aneuk droe. Nyan pane agama ka, partai Aceh peue lagèe peurunoe peue? Lagèe Raja Bakui. Bèk lé, bèk lé keunan, bèk lé keunan, bèk lé keunan. Tapi na wali, na wali nikah. Pane aneuk droe teuh meukawen, na ureueng meukawen ngon aneuk droe, keucuali awak peue na reuncana jak peugah undang-undang barô peue? Nyang meukawen ngon aneuk droe. Jadi ka deungoe kecuali Teungku Fadlon kan na suku pedalaman di Filipina. Oh. Oh, oke, nyan bacut. Jadi bunoe deungoe beugöt Teungku Rijal. Lôn bunoe poin pertama, lôn hana masalah ngon droeneuh. Karena droeneuh bansa Aceh. Peukara beda pendapat, galak neuh keu PA, galak neuh keu PA, galak nyoe galak jih hak droeneuh. Teutapi droeneuh bèk suuzon jak tudoh ureueng nyoe jak peumaté PA, jak peumaté nyoe, jak peumaté hana, awak kamoe kon malaikat. Hanjeuet meucabot nyawöng awak PA. Cuman nyang cukup paléh TNI uroe teuk nyang ikoh takue lé awak TNI, awak PA nyang anggap nyan hana peucaya. Nyan patéh. Han patéh, bèk nyan patéh bak lôn. Nyan uroe teuk PA ka PA peutinggi jih di drop saja. Ipulôh lam penjara singoh. Maka ka teunang. Maka ka teunang. Ka drop awak. Deungoe ilèe, teunang droe keuh. Ilôn berupaya. Ngon peugah teunang ka. Kalau ilèe. Nyan lôn kupeugah warning, arti jih sipa-i hana peucaya keu aneuk jajahan jih sekalipun awak droe keuh ka kalieh lubok nyan, nyan hana mungkin. Nyan hana mungkin. Pasti sipa-i nyan, walaupun uroe meusé ito ék Megawati, hana payah dirah lé Megawati, ka beudôh awak droe keuh jeuet lôn lieh Ibu Mega. Lôn lieh mantong. Hana patéh cit. Ha, walaupun lheueh ka lieh ék Megawati, teutap awak droe keu drop. Han ka patéh ka eu tu teungoh. Teutapi lôn usahakan bubek itu mé drop. Deungoe lé. Lôn usahakan bubek itu mé drop, ha. Lôn usahakan bubek itu mé drop. Awak droe bu merdeka Aceh bu bagah. Meunyoe ka bagah merdeka, ka seulamat mandum. Katakanlah awak kèe ka idrop. Peue kon merdeka Aceh nyoe? Na ukèe ka. Ai deungoe ilèe, kan deungon Aceh merdeka, kan awak droe keuh jeuet tapeubibeuh. Kan tugaih lôn peubibeuh awak droe keuh bak kupeugah bak internasional. Lepaskan tahanan politik Aceh. Kamoe tu ngon peugah haba Aceh merdeka. Hana hèk bak lôn kamoe tu. Ai, nyang keu ka deungoe ilèe, nyang carông keuh. Droe keuh buet keu inan peue na bin sipa-i sampéng ka beuh. Bangai that peurunoe lé kau. Ha. Nyan gurèe awak kah habéh Jawa bangai nyan. Kayue ka kirém Jawa nyang kupeurunoe nyang carông, bèk lôn wajar lah. Jawa nyan keu lamiet lôn. Kah Jawa nyan. Keupeue lé. Lôn hana kukheun keudroe keu boh kah nah. Oh, droe keuh bèk, nyan bèk lagèe nyan cara peugah haba droe. Nyoe droe keuh kutiek u yup keu teuma. Kayue tiek kali bak penjilat kah, bak penjilat. Barijal, Barijal. Kayue tiek kali. Barijal deungoe lé, keuban cara nam paki lé. Santai baju. Ha. Lagèe bunoe awai Barijal, lagèe phon teuh tamulai bunoe, teuh bèk seurang-seurang pribadi Barijal. Lagèe bunoe phon Deungoe lé, droeneuh bèk gundah neuh. Han akan. Ikei bunoe bang, ikei kai tamong jih nampak di perisai nyoe, ah. Di perisai. Si Top Mi lé geuh, mangat teri lé nyoe kan. Jadi bunoe. Tapatéh tapeugah haba nyoe lagèe di Teungku Agam dan nyang laén, Teungku Rijal. Peugah masalah ideologi Aceh Merdeka bèk yo, geutanyoe takot gadôh partai lokal, PA, nyan hana Teungku Rijal. Justru nyang kamoe kalon keutika PA nyoe diisi lé ulèe-ulèe nyang lagèe modern droeneuh nyoe. Nyoe meu'ah lôn peugah. Nyoe tapeugah survei di nyoe pasti nyoe karena pikeran lagèe pikeran droeneuh nyoe. Gadôh PA. Ha? Jadi, nyoe kheun ureueng tanyoe kan, ulèe bara nah. Ulèe bara jih hana meusiku jih. Watèe tapeugah nyoe meudeh hana cerna. Uroe nyoe harôh neupisah droeneuh, kamoe meupeugah masalah Aceh Merdeka. Nyang kon beurati jak bubarkan PA, hana urusan deungon PA. Peue urusan ngon PA kamoe? Peue neuh nyan kon eumpung iék Jawa nyan nan. Peue kamoe that meunan? Kamoe bansa nyang na hareuga droe kamoe. Ha? Kamoe bansa Aceh. Irom nyoe memang keuneuk. Ka Jawa, Tete. Ka Jawa, Tete. Bèk ka peugah-peugah droe bansa Aceh, Tete. Ka Jawa, Tete. Bèk lé teusandrong, nyoe meunoe droe. Jawa, bèk ka peugah nan Aceh ka beuh. Oh, bèk ka banjara lé. Hana ubat. Barijal, saba lé, Barijal, saba, Barijal. Bèk panas, bèk panas. Lagi awai bunoe, Barijal. Beutôi awak kah bangai awak kah. Jawa-Jawa ka terima ipeugah droe Aceh. Oh, lé, hai. Hana adab sagai. Sarankan bak droeneuh Teungku Rijal. Jawa, Jawa. Bèk lé neuba-ba nan PA meunyoe lagèe nyoe cara droeneuh. Malèe Panglima Mualem gara-gara droeneuh sidroe. Ha? Lam hati kecil Mualem na cit Aceh Merdeka, tapi hana lagèe droeneuh. Cuma Aceh Merdeka, tuku-tuku Nah, Bang Rondi, Bang Aceh Merdeka tu buka ko. Rondi. Jadi, uroe nyoe Hai, si Rijal nyan generasi Simeran, peugantoe Simeran bak TikTok, nyang keu si Rijal inoe ni manyak bicah fit nyan. Beutôi. Bèk meunan, bèk meunan, bèk meunan, peurintah bèk meunan, bèk meunan, hanjeuet, hanjeuet nyan. Karena kamoe kalau janji meunoe awai, kalau janji awai hanjeuet seurang-seurang pribadi, bèk seurang pribadi. Bèk that ka ikat janji hai lam lungkiek meutimpan keu lam sagoe keunan. Bèk tang katuri sari ureueng ikah. Talo keuh, meunyo hana ka péng that talo keuh ngon kèe awak kah, mandum ka bèk kudutoe keuh. Abéh ka tujoh ni saya ureueng nyang meukeujamatan dan tong katreun kah Rijal, meukeujamatan dan tong katreun. Watèe prang ikah, watèe prang kah carông muthom, kon carông ikeue, bèk ka Meunoe, meunoe kan bèk seurang pribadi ureueng. Nyoe peue na peugah kan silakan peugah. Bèk seurang pribadi ureueng. Na gèt lagèe nyan. Droe deungoe. Singoh kujak ukeue kukoh takue tangan duri kèe kah. Oh kah. Nyoe kah ka duri siuroe nam goe lumah kan. Ha, geuh bèk ék kah. Oke, oke. Nyoe hana peureulèe dah. Peurintah, peurintah, peurintah bèk meunan, bèk meunan. Nyoe nyang kon nyan.